Oh, Naga Business and Solution, ami khan aji Kuda village, Half Nagarjan te ahi kena ase. Aru etu tu mati tu etu ase. Pura wall dal dise, kun kinibo tate wall bhangai kena rasta banabo lagibo. Etu jama bandi area ase, red patta area ase. Red patta tu bana nai. Apni khan kina time te mutation maribo lagibo. Etu rasta pura ase de. Rasta bi eman dangor ase. 13, 12 feet nishina hobo. To mati tu ete pra start hobo. Etu side te tu alag hoi jaise, ete pra boundary wall na. To ete pra loi kena, oh, tate tak. Etu wall la last tak. Wall di kena ase, etu tu apni khan la lapu hoi jabo. 105 feet. I mean, ete pra loi kena, oh, etu tak tu 74 feet, 74 feet. Road facing tu 74 feet ase. Aru moi ahi kena sabo, dekhabo apni khan ke. Apni khan kun kinibo, ete direct wall olop modify kori dibi, wall bi ami la opor ase. 4 feet adha nishina hobo. Aru iron beam bi extra ulai di kena ase. 12 nohole to 14 mm nishina hobo. To wall bi mojbut banai kena ase. Pillar khan, foundation khan na. To road facing tu 74 feet. Aru ete para loi kena sida jabole etu bi wall lagai kena ase. 105 feet. Ete para sida jai kena 105 feet. Aru mati tu pasta size ase de. Pasta size measurement ase. Etu khan roughly ini maximum kobi 6900 square feet olai. To ami khan, apni khan kun lobo etu tu aro realignment kori kena expert khan apni khan loi kena ahibi. To kun etu measurement kore, mohori khan, thikadar khan loi kena ahi kena etu realignment korise koile tu komti hoile bi, bishi hoile bi etu hisab te plus minus kori kena dibo. To etu tu Kuda village te ase, Half Nagarjan te ase. Oh, tate wall bhangabo lage, etu karne moi etu side para jabo lagibo. To enka kurina 720 rupees per square feet. Half Nagarjan te to mati pabole olop tan ase. Kile eman manu khan sob kini kena VIP khan bohi ase na. To ete para pasta angle ase. Bhai, hath dekha to. Etu hath bhai thaka jaga tak tu 59 feet. Road facing tu 74. Ete para bhai thaka tak tu 59 feet. Kopta gas tak. Aru na, bhai, tate phale jabi gahori ghor tak. Aru enka kurina, moi etu point para, aru back side tu nala dangor ase. Nala bi eman bhal plaster kurina ase foundation khan na. To etu wall laga foundation dalile tu 3 lakhs tu par hoi jabo. Apni khan la faida. To ete para jai kena last point tak tu 72 feet, 72 feet ase de, 72 feet. 72 feet ase, 72 na. Aru ekta measurement ase. Pasta size ase na, size tu. To etu khan, to aru tu bhai, etu kopta gas para loi kena, utu bhai thaka tak tu. Hath dikha to. Tate 72 feet ase. 72 na. Aru etu bhai para thaka kena, utu last tak, kol gas tak tu 50 feet ase. Etu gahori dana gas para loi kena, kol gas tak tu 50 feet ase. To moi ekbar koi dibo, road facing tu 74, 74 feet. Moi la right side tu kopta gas para loi kena wall tak tu 59 feet de. Etu kopta gas para loi kena etu gahori ghar la back side tak tu, nala tak tu 72 feet. Aru etu nala para loi kena etu kol gas tak tu 50 feet ase. Aru etu kol gas para loi kena, oh, rasta etu bamboo thaka tak tu, ghor thaka tak tu 105 feet. Aru back side ta nala bi ase de, nala bi etu plaster kori dise. Etu side te tu pura lagai kena ase. To gahori khan eman moja para pali ase. Aru ephale gahori khan pali bole tu restriction nai, sob gahori pali kena ase na. To etu ase. To apni khan jite interested thakile tu empty space ase. Wall tu already L shape tu wall dal dise na. Aru wall tu dal dise aru back side te bi etu bi wall la tu dal di kena ase nala te. To etu soil erosion khan nohobo. Aru utu side te tu already pillar dal di kena ase. Etu mati jamla nai, dispute nai. Aru land filling bi koribole kam nai. Etu rasta la level te ahi kena ase. Rupees 720 rupees pa dibo per square feet te. To total square feet tu roughly maximum 6900 square feet olai. To etu wall khan ki ki dali kena sob milai mili 6900 hisab te dibo. Bishi hoile bi, komti hoile bi, etu tu aro realignment kori kena etu tu kina time te apni khan etu expert khan loi kena ahibi, aru etu tu measurement kile man pasta dimension ase na, pasta dimension size ase, to etu hisab te realignment kori kena jungle bi kati dise de. Etu Half Nagarjan te ase, Kuda village te. To 720 rupees korise koile tu rupees 49,68,000 olai. Etu tu lal, red patta area ase. Hoile bi etu red patta tu apply kura nai. Jama bandi original booklet ase. Aro kun logote kinse, etu kinya manu khan bi osor te thake. To etu to nam to jamabandi nam te dal dise. Etu mati malik, etia present mati malik la nam te dal kena ase. To apni khan interest te thakile to Naga Business and Solution te contact kuribi, rupees 49,68,000 ulai. Mati tu bishi dangor ase, aro ekta bhal tu, etu nala bi attach ase na, etu septic tank khan, gahori ghor khan banabole tu nala la side te banai dile tu apni khan la space tu ulai jabo. Aro gahori bi pali bole pare, livestock bi pali bole paribo. Aro utu side te tu already wall di kena ase na. Aro half Nagarjun tu law and order bishi bhal ase, kanun tu. To shanti jaga para buhi bole paribo. Any tribe can buy it. Red patta area ase, hoile bi jamabandi ase as of now. To apni khan etu mutation kuri kena red patta apply kuri dibi, advocate khan china jana thakise koile tu, tinka kurna 20, 30,000 jabo wala. Kunba khan tu bishi bi loi loi, hoile bi 20, 30,000 bitor te hoi jai red patta tu. To china jana manu thakile tu 2, 3 months te eni hoi jai. Nijor bi etu apply kuribole pare, etu land revenue office te jai kena. To Naga Business and Solution te contact kuribi, contact number dibo 7005170189. Alag number bi dibo, 8413954173. Aro alag alag la budget sabo koile bi ami khan la YouTube channel te jai kena ami khan morom pra like kuri dibi, subscribe kuri dibi, share bi kuri dibi. Aro etu ekla nohoi kena apni khan sathi khan kunba mati bisar ase napai ase koile ami khan loti refer kuri dibi. Aro enka kurna ami khan etu bhal genuine mati, garbar nathaka khan la mati khan apni khan ke dibo. Kinya time te bi satisfy para kinibole dibo. Aro enka kurna kagos khan bi thik thak kuri kena dibo. Kunba khan te tara tara kine na aro piche te future te problem ulai jai. Etu tu ami khan la side te tu problem la tu sawal hi nai. To etu ase. To etu mati aro apni khan ke dikhai di ase de. 6900 square feet ase. Moi etu description te sob lagai dibo. Length, breadth, width kiman ase na? To pasta dimension ase. To etu aro apni khan ke etu mati dikhai di ase de. To rupees 720 per square feet te dibo, Kuda village te. 720 per square feet. Etu 720 per square feet te dibo, rupees 49,68,000. 49,68,000. Aru Kuda village tu bishi dangor ase. Phone kuribi, apni khan ke etu mati dikhai dibo. Enka kurna poson hoise koile tu apni khan tu lobole pare. Aru etu Dimapur district under te ahe. Aru half Nagarjan te ase de, etu ase mati. Thank you so much. Aru mati fill up kuribole nalage de. Cho, thank you.